¿Sabes bailar Hola, bachata? hola, muy buenas tardes. Feliz jueves a todos quienes nos acompañan, ya están conectadísimos ya. Y por supuesto les agradecemos por siempre tener ese espacio que nos dedican, mi Doc, para ser fieles televidentes todos los días de Doctor 7. ¿Cómo estás? Buenas tardes, buenas Dame un tardes, abrazo. buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo estamos? ¿Cómo estamos en este día jueves que ha pintado un día bastante tranquilo? Estamos relajados, no hay tanto tráfico por el teletrabajo, entonces estamos tranquilos, un día chévere. Ahí sacando los pasos prohibidos de la bachata. ¿Sabes bailar bachata? No, ahí sí me fregaron, por eso no sabía cómo moverme. Y el saltito así, yo mira, como que sí, para mira. adelante, para Y el atrás. Ahí saltito. hicimos el intento, Lo importante es siempre recibirlos con toda esa energía y actitud que usted se merece para también contagiarlos de alguna manera y que siempre terminen, por ejemplo, este jueves de la mejor manera y que más pues satisfacción, y es que usted vea su programa de salud favorito. Mi Dog, hoy salud veterinaria. Así y ya sabe es. que al Dog Arturo le encanta traernos siempre invitados súper especiales y yo estoy amando, o sea, ya quiero que ustedes los vean en casa. Ya, Antes de amando. salir en vivo estábamos hablando cuál sería la voz que tiene cada uno de nuestros invitados. Porque son dos invitados muy especiales porque saben que aquí en Doctor 7 nosotros también fomentamos la adopción. Porque es importante. Aparte de que nos educamos, también queremos formar tutores y una ciudadanía responsable. Y hoy tenemos dos invitados que han traído la uva para poder fomentar la adopción e indicarles que los dos pequeños están en proceso de adopción y también es nuestro espacio social. Y sabes que también para que ellos nos cuenten un poquito, tenemos buenas noticias. Bueno, ellos tienen buenas noticias sobre la cantidad de adopciones que se han dado durante el mes de agosto. Así que si usted quiere saber cuántas en realidad, si está en este momento buscando a una mascotita para llevarla a su hogar y hacerlo feliz, hacerlo parte de su familia, quédese con nosotros porque en el segundo bloque regresaremos con estos invitados súper especiales para que nos den todo ese tipo de información y noticias alentadoras también, mi Doc. Así es. Estamos felices por los números. Cuéntamelo todo. Además de, ya también le vamos a decir, ¿no? Dónde que están ubicadas las uvas. Las uvas. La uva, donde puede usted acercarse a realizar su adopción o cómo es ese proceso, pero también por ahora la gente desde ya nos está escribiendo y nos dicen, Lari, por favor, ¿nos puedes decir dónde está la veterinaria Petco? ¿Dónde está el doctor Arturo Caviedes? Y si es que usted también está en teletrabajo, nos preguntan. Sí, queremos saber si es que usted está en teletrabajo. ¿Tiene la dicha de estar en teletrabajo? No, a ti. En veterinaria No. Petco no. En veterinaria Petco todos 24/7. están al pie de la lucha ahí en las instalaciones. Así que si usted quiere visitarnos, puede hacerlo porque estamos ubicados en la avenida América y Abelardo Moncayo, esquina en la ciudad de Quito, en el sector de la Rumipamba. Ahí está nuestra dirección justamente en pantalla y también nuestro número de contacto es el 098 45 28 300. Aproveche, tómele una fotito ahorita, el 098 45 28 300 y nos pueden encontrar en las redes sociales como Veterinaria Petco, en donde tenemos consejos, recomendaciones, productos, todo, absolutamente todo, porque en Petco los queremos, los cuidamos. Y sabes que, mi Doc, también aprovechando de pasito, les contamos que nosotros, Doctor 7 no tiene pues en sí como un consultorio o este espacio para que usted nos venga a visitar, pero sí lo puede hacer a través de nuestras redes sociales. Estamos como @doctor7.es, donde de hecho vamos a subir ya más adelante fotitos de nuestros invitados especiales del día de hoy para que usted Pero te digo algo, los Lari. adopte. Cuéntamelo. Estoy tranquilo porque veo que no es la cizaña solamente conmigo, sino que buscan ponernos las caras más interesantes y graciosas en los reels, porque ya subieron los reels de Carlitos. No, es que sabes que a mí, verá, mira. yo hablé con la Mil y me dijo, Lari, es que esa es una forma de atraer la audiencia. Ven esa cara acá. Espera, mira la cara de abajo, así, definitivamente ¿no? llama la atención.
Pero bueno, lo importante es que usted ahí La va a información. encontrar exactamente temas que le van a servir de mucha ayuda, en este caso con el doctor Arturo Caviedes. Ahí está un video donde encuentra sobre lo que se trata la gripe felina para el cuidado de sus gatitos en casa. Y con el doctor Carlos Nieto me parece que se habla ahí sobre el linfoma. Así que si quiere estar súper informado y sobre todo que prevenga este tipo de enfermedades en su familia y en sus mascotitas, es muy interesante que nos vaya a seguir, además de interactuar en nuestras historias, Doc. Y la historia ya va a estar subida. Ajá. ¿Y cuál es el Animal Trivia de hoy? Para que vayan a votar. ¿Cuál Porque es? también, ¿cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál será? no me No, pero antes tienes que tú decirnos del tema que vamos a tratar el día ¿verdad? de hoy. Todavía Pues, no lo a ver, hemos por dicho. favor, Sí, no. hoy estaremos hablando de nuestro corazoncito. El corazoncito de nuestros animalitos. O como hace la juventud de ahora, así, de nuestro corazoncito. Les envío corazoncitos. Vamos a estar hablando sobre el soplo cardíaco. Ajá. De una forma, obviamente, porque el tiempo en televisión no lo permite, pero de una forma bastante rápida y superficial para que usted entienda cómo funciona el soplo, cómo identificarlo. Es normal que haya soplo cardíaco. El corazón es porque está fallando o puede ser mortal. Vamos a irles conversando hoy para que entiendan un poquito de cómo funciona el soplo cardíaco, cuándo se da y qué podemos hacer para mejorar la calidad de vida de nuestros animalitos. Si es que, por ejemplo, nuestros perritos o gatitos, en este caso, pueden nacer con esta enfermedad o se la puede desarrollar conforme va pasando los años, existen factores de riesgo, hay razas propensas, todo eso le vamos a informar el día de hoy. Ahora sí, con eso, mi doc, y a usted en casa también lo invito a que agarre su celular porque en este momento les vamos a decir la pregunta del Animal Trivia para que vaya e interactúe, por supuesto, en doctor7.es. El usuario ya se lo debe saber de memoria, al revés y al derecho, arriba para abajo, porque siempre se lo repetimos. La pregunta de hoy nos dice, ¿cuál es un posible síntoma asociado con un soplo cardíaco? ¿Cuál será? La opción A nos dice pérdida de apetito, la opción B, tos persistente y dificultad para respirar o fatiga, y C, cambios en el pelaje. ¿Qué será? ¿Qué dice será? usted? ¿Qué será? Queremos saberlo todo, o si es que su animalito presenta alguno de estos signos o síntomas, escríbanos a nuestro número de WhatsApp, ya sabe que estamos en vivo, así que también le aceptamos sus llamaditas. Hoy no hay premios. Tampoco le vamos a acostumbrar a que nos vea solo porque le damos y le mandamos premios a su casa. Hoy no hay premios. Hoy también les invitamos a que sigan con nosotros porque, como les habíamos dicho, tenemos a la UA acá en el estudio que nos va a dar noticias muy alentadoras por parte de su organización. Tenemos a dos invitados especiales, a Otto y a Norma, que están listos para ser adoptados y para que se los lleve hasta su hogar y les dé una segunda oportunidad de vida. Y también hablaremos sobre el soplo cardíaco en nuestras mascotas. Por ejemplo, yo recién me entero que existe soplo cardíaco también en los perritos y en los gatitos. Vamos a estar hablando de nuestro tum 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 y cómo suena el tum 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 cuando tenemos soplo cardíaco. No te lo pierdas, mira usted. porque mira tiene usted. un sonido característico, ¿Ah, sí? claro, y tú lo puedes identificar en casa. Hoy te lo voy a enseñar cómo. Y cómo aprender a hacerlo, porque usted ya sabe que acá nuestra niña parece que no hace nada, pero sí hace. Está en modo... Es nuestra estrella y con ella vamos a aprender cómo es que podemos palpar los latidos Pero del mira corazón esa cara de nuestros sufrida, perritos. de yo aquí, Obligada, botada, Es que explotada. sabes que ella ya no es feliz desde el día en que la tienes ahí sujeta para que no se vaya a la cocina del chef Bigotes, porque sí, no es por malo, no, se come los alimentos y ya no viene una semana porque se va en Se va en flojera el de baño. estómago. El chef le ha malcriado y él es el culpable, por eso no hay que dar comida casera, el chef le ha malcriado. Así es. Con eso, mi Entonces, doc, nos vamos a una pequeña pausa y ya regresamos con el mito, como es de costumbre, y inmediatamente aquí en Doctor 7 con Uva. Ya volvemos. Ya volvemos. Mito de jueves, señores, atención todos en casa, les voy a decir de una, sí, directo. ¿Es verdad o es falso que todos los casos de gastritis en nuestras mascotas se presentan con vómitos? ¿Qué dice usted, por ejemplo, si en estos últimos días ha visto que su mascotita le está vomitando en la mañana, al mediodía o en la noche? Cuéntenos para que el doc le diga por ahí más o menos, le vaya informando qué es lo que tiene que hacer o qué es lo que puede ser, o si puede ser gastritis, no lo sabemos. Doc. ¿No?
Oh, sí, ¿qué será? ¿Qué será? Pero sin más preámbulos, les voy a presentar, porque ya están nuestros hermosos invitados aquí, junto a nuestra querida doctora Karina Guerrero, quien es la veterinaria etóloga de la Unidad de Bienestar Animal. También tenemos a nuestros bellos invitados. Bienvenidos. Cuéntanos un poquito la historia de estos chiquititos. Gracias, Doc Cari, por venir. Ya es parte de la familia de Doctor 7, la uva, y por supuesto usted con su presencia. Muchísimas gracias. Muchas gracias, buenos días. Bueno, ella es Normita, es una perrita geronte, tiene de 8 a 9 años de edad. Ajá. Es muy juguetona, muy dócil. Amorosa. Es muy amorosa. Y él es Otto, este es un perrito muy hiperactivo, no es agresivo para nada. Ajá. Es una mezcla de pitbull y bully, más o menos. La historia de Normita es que ella se la encontró deambulando en espacio público. Ok. Con bebés. Normita es la que está conmigo en este momento. Era muy flaquita y pues estaba solita, deambulando, estaba en la lluvia, me acuerdo que vino mojada. Entonces nosotros la atendimos a ella, a los bebés, ya los perritos se fueron en adopción. Y ella está ya ahora en adopción con nosotros. Siempre es más fácil que se vayan los cachorros en adopción, ¿no? Por sí, obvias es razones. Más fácil. Es mucho más fácil. Y ella aún que es ya geronte, entonces es mucho más complicado, ¿no? Pero así sea, ella como le ven tiene un carácter muy dócil. Bella. Y está sanita, ¿no? Ahorita ya está sana. Está esterilizada, ¿no? Esterilizada, vacunada, con antipulgas, todo. Y listo porque se lleva a su casa. Y este guapo, caballero. Este caballero guapo se llama Otto. Él se le retiró porque estaba viviendo en muy malas condiciones. Le tenían para reproducción, estaba amarrado, vivía en un lugar sucio, horrible, no le sacaban nunca a pasear. Y bueno, pues nosotros igual le rehabilitamos. Era medio agresivo con los perros, pero también ya le rehabilitamos. Ahorita ya es muy sociable. Es Como muy pueden ver. juguetón. Como en este momento, Intenso. ¿no? Y tiene una particularidad, si es que podemos enfocarle, Ajá, tiene los sus ojitos. Un ojo blanco, o sea, celeste, y el otro ojito negro. Bellos. No, pues, y Norma ya vimos, ¿no? Lo dócil que es. Y están listos para adopción. Y en base a esto de las adopciones, gracias a ustedes, nos comentaban que ustedes han logrado en el mes de agosto Tienen buenas 49 animalitos. Cuéntanos un poquito de eso. Sí, bueno, esa es la buena noticia. Justamente nosotros tratamos de promover siempre la adopción. En redes sociales, todos los fines de semana estamos yendo a parques, ¿no? A diferentes parques de la ciudad de Quito, con cachorros, adultos. Nuestros perritos salen con obediencia básica, saben sentarse, dar la patita. Y eso a la gente también le gusta, les llama mucho la atención. Y salen muy sociables, porque obviamente como vienen de estado de mal estado, vienen bravos, agresivos, con miedos, con muchos, incluso a veces ferales, ¿no? Así castrados. Entonces nosotros los rehabilitamos para que sean sociables y puedan ir ya aptos para adopción. Qué buenas noticias, y esperamos que también este espacio de Doctor 7 haya colaborado para que ustedes puedan también conocer el trabajo de la uva y puedan ir a adoptar a estos chiquitinos. Porque en las ferias, los parques me comentas que están. En este fin de semana, ¿en qué parques van a estar para que la gente les pueda visitar? El día domingo vamos a estar en el Parque de la Moya, desde las 10 hasta la 1. El Parque de la Moya es... En el Valle de los Chillos. Valle de los Chillos. Ah, ok. Perfecto. Y el viernes también tenemos una feria en el Centro Histórico. Entonces ahí vamos a llevar solo cachorro. Ahora, Doc, me contaba también, la uva estuvo más o menos hasta aproximadamente un mes, me parece, acá con igual, con unos cachorritos, con perritos también ya de edad avanzada. Y nos contó la buena noticia de que los cachorritos fueron adoptados y también Homero, que era un caso muy especial de un perrito de 8 años, ¿era? Sí, no, Homero tenía 12 años. O 12 años. Tiene 12. Sí, y él ahorita está muy feliz, nos mostraron las fotos, los videos, está súper mimado, está feliz. Entonces, y eso es una de las satisfacciones que tenemos nosotros, ¿no? Poder también enviar perritos, gerontes, de todo tipo. Así es. Ahora, para la gente que se está preguntando en casa y le nació el amor por esta belleza de la Norma,
¿Cómo hacen para llevársela a su casita y darles una oportunidad, una segunda oportunidad de vida? ¿Cuál es el proceso que tienen que hacer con la uva para ser adoptantes? Bueno, hay varios procesos. El primero es llamar a los teléfonos 096 40 29 991. Esa es una opción. La otra, justamente el domingo, vamos a estar con ellos dos en el Parque La Moya, de 10 a 1. Y pues pueden ir también a nuestro refugio, a nuestro albergue, perdón, que queda en la calle Semillas y Panamericana Norte, en Calderón. En Calderón. Ahí es el refugio. Tenemos perritos y gatitos. ¿Cuántos animalitos tienen al momento en la uva listos para ser adoptados? Listos para adoptar, tenemos perritos, 6. Y gatitos, un montón, 12. Son los que menos se adoptan, puede ser, Los es más adultos, complicado. ajá. Así que ya saben ustedes, denle la oportunidad de recibir amor y una familia a estos chiquititos que lastimosamente no han tenido una vida fácil. Cada uno tiene su historia detrás y ustedes pueden hacer la diferencia con estos chiquitines. En este caso, estos dos pequeños que están viendo en pantalla se encuentran en proceso de adopción. Ustedes pueden comunicarse directamente con la uva o también visitar su centro su albergue, en donde pueden ustedes conocer a los pequeños y quizás, estoy más que seguro, que se van a enamorar de uno de los chiquitines del centro de albergue de los animalitos. Así es. Mi doc, Cari, para ir finalizando, justamente les estaba preguntando, ¿no? ¿Cómo ha sido o cómo les ha... les han llegado casos tal vez sobre los últimos incendios forestales, por ejemplo, que hemos tenido acá en la ciudad de Quito? ¿Han existido perritos afectados por esto? ¿Cuál ha sido el manejo en este caso de la uva con respecto a...? Esa es la televisión. Esa es televisión en vivo. Ya, ahí estamos. Ahí estamos. Cuéntanos un poquito de eso. Bueno, sí, hemos tenido varios casos de animalitos que justamente por esto del incendio han salido, ¿no? Despavoridos, se han perdido. Entonces nosotros les recibimos en nuestro centro y personas han llamado, ¿no? Para ver si les tenemos ahí y sí, se los ha retornado con sus tutores. Hay otros que no, que en cambio no supimos si tienen tutor o fueron abandonados. Entonces con ellos pues ya recibimos a 6, 4 de ellos ya se fueron en adopción. Y nos quedan dos más que ahorita están en proceso de esterilización. Por eso es que todavía no, o sea, hay que esperar unos 5 días del postoperatorio para poderles ya enviar. Perfecto, mi doc. Muchísimas gracias por, como siempre, habernos acompañado acá en Doctor 7. Y es muy importante terminar con esto. Todos los animalitos que usted desea adoptar de la Unidad de Bienestar Animal acá en la ciudad de Quito son esterilizados y con sus respectivas vacunas, ¿verdad? ¿Listos? Sí. Para la casita. Esterilizados, vacunados, con antipulgas, baño antipulgas, todo. Y olorositos con perfume y todo. Que es lo importante. Muchísimas gracias, mi querida doc. Muchas gracias, Doc, por la visita. Y sin más que decirles, nos vamos a pasar ya al tema médico del día de hoy. Así que yo me voy a cruzar para este lado de acá. Yo me voy para acá. Y vamos a la escuelita de Doctor 7 porque hoy vamos a estar hablando del soplo. Yo me voy con la norma y el otro, ¿te parece? Vamos por acá. Adiós. Simplemente vamos a acomodarle un poco más acá a la niña. Y empezamos con el tema del día de hoy, que yo les decía que vamos a hablar sobre el soplo cardíaco. El soplo cardíaco, como ya suena la palabra, tiene que ver con una enfermedad que está asociada con el corazón. Pero todo el mundo escucha sobre el soplo, pero ¿qué es el soplo? Yo había escuchado del soplo, pero no en mascotas. Ahorita me estoy enterando. Y en personas, ¿qué sabes tú que es el soplo? Que es una enfermedad del corazón. Pero más o menos tienes la idea por qué se produce. Que es una predisposición, o sea, cardíaca. Ya. Que se detienen un rato el corazón. Dicen, se detiene un rato el corazón. No, esas son arritmias u otros problemas. El soplo cardíaco, literalmente, el corazón hace un soplo, se pone a silbar. Está suspirando. Algo así. El soplo cardíaco es un sonido anormal de los latidos del corazón que se dan por el flujo interno de la sangre. Entonces, les voy a explicar un poquito más o menos, a ver, voy a coger los marcadores para poder entender cómo funciona el corazón. Primero tenemos que saber qué hace el corazón. El corazón es el órgano principal
de bombear sangre a todo el cuerpo y también distribuir los nutrientes y el oxígeno por todo el cuerpo mediante la contracción pulmonar, creando una presión la cual se distribuye por todo el cuerpo. Entonces, principalmente tenemos el corazón. Todos sabemos, todos creemos que el corazón es así, pero no. Tiene una forma un poco triangular invertida. Y tiene 4 cavidades principales, las cuales están divididas por unas paredes. El corazón es un músculo, ¿no? Está hecho por tejido muscular específico para este trabajo, y las contracciones musculares se dan por descargas eléctricas. Básicamente esa es la funcionalidad de esta bomba tan importante y vital. Tenemos 4 cavidades. Estas cavidades tienen sus nombres. Vamos a tener primero la aurícula derecha, la aurícula izquierda. Ustedes me dirán, pero Doc, porque estamos invertidos, ¿no? Por la tele, porque ya me ha pasado algunas veces. Ventrículo derecho y ventrículo izquierdo son las cavidades principales del corazón. Cada una de estas cavidades está comunicada, por unas válvulas, las cuales, estas válvulas, tenemos la válvula mitral. ¿Por qué se llama mitral? Porque se parece muchísimo a la corona que usan los papas, por eso se llama válvula mitral. Y luego tenemos la válvula tricúspide, que tiene 3 puntitas, que se encuentra comunicando la aurícula y el ventrículo derecho. Ok. Asimismo, hay venas y arterias que comunican estas zonas. Entonces, tenemos principalmente, por tiempo les hablo así bastante los nombres principales. Tenemos una venita que se comunica con la aurícula derecha, que se llama la vena cava. Entonces tenemos la vena cava. Esta, ¿qué hace? Trae la sangre al corazón de todo el cuerpo. Entonces, de todo el cuerpo, desde los riñones y desde toda la parte de abajo y arriba, porque son 2 cavas, tenemos la otra que viene desde acá arriba, trae toda la sangre del cuerpo al corazón. Estas 2 venitas ingresan al corazón y tenemos ingreso de sangre aquí. Luego, esta sangre se comunica y pasa por la válvula tricúspide e ingresa al ventrículo derecho. ¿Cómo se da este paso? Por las contracciones del corazón. El momento que el corazón se contrae, aquí hay otra venita, que la voy a poner aquí para que más o menos me entiendan. Esta se llama arteria pulmonar, que sale de la válvula del ventrículo derecho. Esta arteria pulmonar lleva sangre sin oxígeno a los pulmones. Llega a los pulmones, es decir, aquí sale la sangre. Llega a los pulmones, se oxigena por los procesos de respiración y los procesos fisiológicos en esta parte de los pulmones, y esta sangre sale de los pulmones e ingresa al corazón. ¿A dónde ingresa? Específicamente a la aurícula izquierda, por medio de la vena pulmonar. Esta vena pulmonar trae nuevamente la sangre al corazón. La sangre pasa de la aurícula izquierda al ventrículo izquierdo por medio de la presión del corazón, pasando por la válvula mitral, que te decía que se llama mitral porque tiene esta forma doble. Y de ahí sale al resto del cuerpo por medio que esta arteria de ley te la sabes, que es la arteria aorta, que sale del corazón. Entonces, esta de aquí, voy a dibujarle aquí así, sale del corazón y lleva la sangre oxigenada al resto del cuerpo. Básicamente, así funciona la circulación cardíaca. Hay que tomar en cuenta que para evitar que haya reflujo, por así decirlo, que haya regreso de sangre, cada zona tiene unas válvulas. Entonces, tenemos las válvulas, ¿dónde estoy? La válvula de la aorta también, que se encuentra aquí, y también tenemos la válvula pulmonar, que se encuentra acá. Ya. Principalmente este es el funcionamiento del corazón. ¿Cuándo se da el soplo? Cuando por algún motivo de desgaste por la edad, estas valvulitas fallan.
y no se cierran de manera adecuada. Entonces, ¿qué sucede? Se regresa la sangre. Se regresa la sangre. Al contraerse el corazón principalmente desde la parte de abajo para mandar la sangre al cuerpo y mandar la sangre a los pulmones, se regresa un poco de sangre a la aurícula y hace un remolino. Se regresa un poco de sangre y hay otro remolino. Principalmente ese es el motivo del soplo. Hemos entendido, o sea, créeme que es súper didáctico y explicativo para ver qué es lo que sucede en el corazón de nuestras mascotitas, lo que se refiere al soplo del corazón. Pero ahora, mi doc, ¿cuáles son los signos, los síntomas? ¿Cómo nosotros ya en la vida diaria, en la práctica, en nuestros hogares, con nuestros perritos en casa, nos damos cuenta que tienen soplo del corazón? Me encantó, ya, lindo cómo late el corazón, pero ahora ¿por qué? Al regreso del corte te voy a indicar los signos, pero antes de irnos es importante que tú conozcas que hay también un soplo fisiológico natural cuando somos bebés. Debido a la circulación fetal, hay un huequito en esta zona entre las dos aurículas. Este huequito ayuda a la comunicación de la circulación fetal porque la sangre no tiene que ir a los pulmones, porque no hay pulmones que oxigenen, sino se comunican a los pulmones de la mamá. Este huequito se queda abierto. Cuando nacemos, automáticamente esto se cierra. Pero hay casos en que no se cierra tan rápido. Y tenemos otro tipo de soplo, que es un soplo fisiológico, el cual también crea remolinos cuando esto se contrae. Y este es mucho más peligroso. Entonces, en base a esto que hemos entendido más o menos cómo funciona el soplo, después del corte te explicaré cuáles son los signos de alerta y cómo darnos cuenta. Perfecto, mi doc, nos vamos, pero ya regresamos. Ya volvemos. Seguramente. Doctor 7. Ya hubiera salido mucho antes al aire. Sí, estabas conectados, yo le iba a decir. Oye, mi doc. Ahora sí, lo que me preguntabas. Ahora sí, síntomas, signos, cómo darnos cuenta de que mi perrito puede tener soplo al corazón. Entendiendo el gráfico que hice, ¿cuáles crees tú que serían los signos principales? Por ejemplo, se me ocurre fatiga. ¿Ya? O sea, cansancio, ¿no? Que mi perrito no pueda correr ni 10 metros porque el man se tira al piso. Se tira al piso, ya. Puede ser, quizá hay desmayos. Son signos clínicos de este caso. No me digas, ¿en serio? ¿Por qué? Porque esto que va a provocar, como la sangre con poco oxígeno se está mezclando con la sangre oxigenada, no hay una adecuada oxigenación de la sangre, el cuerpo entiende de que no estamos teniendo una buena respiración. Por lo tanto, comenzamos a tener fatigas. Comenzamos a tener respiración más acelerada. En ciertos casos hay desmayo. Muy comúnmente tos. Comenzamos a tener problemas de tos y también, aunque tú no lo creas, hay problemas de anemia dependiendo el tipo de soplos que podemos tener. Porque hay tipos de soplos. Tenemos el soplo que se da el momento en que el corazón se contrae y también el soplo que el momento que se dilata. Porque el corazón es como una bombita que se contrae, bota la sangre, se ensancha, atrae sangre. Y eso, las válvulas también se ven involucradas. ¿Te acuerdas que hablábamos de la válvula aórtica y pulmonar? Esas evitan que la sangre que está en las venas que salen del corazón hacia los pulmones se regrese. Entonces, todo eso tiene una lógica para evitar que haya problemas de oxigenación. De ahí, ¿qué tipos de grados hay? Hay grados de soplos. Tenemos el soplo desde el grado 1 hasta el grado 6. ¿Cómo tú te das cuenta qué tan fuerte es el grado? El sonido. El soplo, el corazón normalmente tiene un sonido como un tamborcito. Tuk, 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 tuk. Pero cuando tenemos un soplo, tenemos tuk-tuk, pero en medio de ese tuk-tuk tenemos un... Ay, ¿en serio? Literal es soplo. Se escucha como un remolino. Como soplo, un silbido, ¿no? Como un silbido, por eso se llama soplo. Tenemos un... en cada latido. ¿Cuál es ese sonido? Los remolinos que se forman por el cierre indebido de cada una de las válvulas del corazón. ¿Por qué me preguntabas por qué se dan estos cierres indebidos? Por problemas que pueden darse por aumento del tamaño del corazón,
falla en las estructuras o ligamentos de las válvulas que impiden que se cierren de modo adecuado. Muy raro de forma congénita o de nacimiento, es rarísimo, porque si fuera así no es tan compatible con la vida. El único que sí se puede mantener, que es de nacimiento, es este orificio que te hablaba, y eso se soluciona con una cirugía. En humanos, esto tiene solución con cirugía en ciertos casos, hacen trasplantes de válvulas, o sea, en humanos hay maravillas. En veterinaria todavía no hemos tenido cirugías tan exitosas en este tipo de enfermedad como es del soplo cardíaco, ni en gatos ni en perritos. Esta enfermedad puede darles a cualquiera de los dos, a los perritos y a los gatitos. Pero me dirán en casa, listo doctor, y se diagnosticó con soplo, pero ¿usted lo puede hacer directamente o tengo que ir a algún especialista? Nosotros en la veterinaria hacemos un control general y te comento cómo puedes darte cuenta tú en la casa. A ver, y ahorita cuéntame. es el momento de brillar de Nia. Venga, Llegó princesa. tu momento, mami. A Venga, ver. princesa. Yo les había comentado Ajá. que el corazón de nuestros animalitos lo podemos palpar así. Ustedes tienen que notar el codo de nuestros animalitos, aquí está, y le ponemos cerca al tórax. Esto es preferiblemente hacerlo acostado. En esta área está el corazón de nuestro animalito. Ustedes pueden sentir y van a sentir el latido de nuestro perrito o gatito. Este latido yo les había comentado que tiene que ser constante y bastante fuerte. Pero cuando estamos hablando de un grado 3, 4, 5 y 6, incluso se puede sentir en los grados 3 y 4 solamente apoyando la mano. Y en casos muy extremos, ya en el 5 y en el grado 6 del soplo, simplemente tú acercándote así, puedes escuchar el soplo cardíaco, ¿ya? Entonces, hay que tomarlo en cuenta. A ver, yo quiero... Ese es el sonido natural de un llegar a mi corazón. casa ahorita en la noche Entonces, tienes aquí y palparle a la Molly. el codo, A ver, ya. le ponemos cerca, tenemos el tórax. Ajá. Donde te pone el codo está el corazón. Y lo vas a sentir. E incluso puedes ponerle un poquito más abajo. Y ahí vas a sentir su corazoncito. Según el lado, tú vas a poder... Ahí se le escucha el corazón de Nia. Y literal, el sonido va con los latidos de la Nia. Tú escuchas tuk tuk, tuk tuk. En cada tuk tuk vas a escuchar un... Que se Así escucha, sería. o sea, si me acerco se escucha. Se escucha y se siente cuando es un soplo muy fuerte. Ajá. En el grado 1 y 2 no lo vas a sentir e incluso es complicado escucharlo con los fonendoscopios. Pero ya en grados desde el 3 al 4 es fácil escuchar con fonendoscopio. Del 4 al 6 puedes tocarlo incluso con la palpación. Y en muchos casos incluso tú te acercas al perrito cuando está en grado 6 y sientes el soplo, porque sientes la vibración en todo el cuerpo. Ahora, además de acercarme y escucharlo, mi dog, o sea, síntomas como la fatiga, el desmayo, imagino que aparecen cuando está en el grado 1 o desde cuándo pueden ya tenemos reflejarse. A partir de un grado 4. A partir del grado 4 del soplo, tenemos del 1 al 6. A partir del 4, tú ya vas a notar un pequeño cambio con tu perrito. ¿Factores de riesgo? La edad, raza y también la condición de si es que hacía ejercicio, dieta y todo eso son factores de riesgo, al igual que en personas. Cuando me hablas de raza, por ejemplo, no me digas que las braquicéfalos, porque todos con ellos todo. Te hemos dicho, los braquicéfalos son una anomalía natural, o sea, ellos son creados por el ser humano y son una malformidad. Son lindos, pero ya anatómicamente y naturalmente son deformes. Esto provoca problemas a nivel del corazón. Pero también hay razas, por ejemplo, los perros de razas grandes, como el Golden, ajá, por ejemplo, un mastín napolitano. Un husky. También los huskies, pero más grandes. Los perros que superan los 30 los kilos. Doberman, no, son Doberman. Los Doberman también pueden ser. Los Bulldog vendrían en los braquicéfalos. Ajá. Pero estos perritos que superan de los braquicéfalos, sí. De los que superan los 30 kilos, ellos tienden a tener problemas cardíacos porque el corazón se demora mucho más en latir y tiene que hacer mucha más fuerza para distribuir la sangre a todo el cuerpo. Y un factor predisponente
es vivir en las alturas. Personas que Ay, no vivimos como en la digas. ciudad de Quito, Ajá, a les afecta la 2.800 presión. metros, la falta de oxígeno hace que el corazón lata más fuerte, más rápido. Esto puede ser un factor predisponente. Entonces, sí, la altura, por ejemplo, nosotros al vivir en Quito tenemos factores predisponentes de sufrir anomalías cardíacas. Por eso, cuando tenemos estos problemas, el cardiólogo en personas te recomienda ir a vivir en menor a los 1.000 metros de altura. Para la salud Para- y bienestar ajá. de nuestros animalitos. Ahora mi pregunta es, ¿cuánto tiempo pasa de que empieza el soplo en grado 1 en la niña, por ejemplo, hasta que llegue al grado 6? Puede ser que el perrito viva toda la vida con soplo y en la vejez se empeoró el cuadro. O sea, puede ser toda la vida o puede ser que el cuadro va empeorando dependiendo el tipo de soplo que es. Pero más o menos puede irse desenvolviendo en 1, 2, 3, 4 años. No es una enfermedad así de inmediata. Muchas veces los tutores ni siquiera se enteran que Entonces, tiene soplo. Simplemente van a la consulta y uno dice, ¿le ha hecho ver por el cardiólogo? hablando de, ¿cuál es el diagnóstico en este caso para saber si es que mis perritos tienen soplo al corazón? Soplo cardíaco, esa es la enfermedad. Y Pero exámenes, doctor. Ah, o sea, diagnóstico te exámenes, estoy justo diciendo. eso iba a Ajá. decirte. ¿Cuál es el diagnóstico que vamos a realizar una vez que yo como el médico le escucho que tiene un sonido anormal a nivel cardíaco? Envío al cardiólogo. ¿El cardiólogo qué va a hacer? Va a hacer un ecocardiograma en donde por imagen yo veo cuáles de estas válvulas son las que se están cerrando de forma normal. Y también observo los latidos del corazón, un electrocardiograma, y veo cómo son las contracciones y las descargas eléctricas del corazón y veo en qué momento, si es un soplo en la diástole o en la sístole. ¿Qué quiere decir? Si es un soplo en el momento de la contracción del corazón o en la expansión del corazón. Y también así voy analizando qué tipo de soplo es. Y también ahí se evalúa el grado del soplo, porque cuando es un grado muy fuerte, literalmente tú en el eco puedes ver los remolinos que se forman adentro de las cavidades. Remolino de sangre. Remolinos de sangre. Y eso es lo que escuchamos nosotros en la parte externa. Mi doc, tenemos preguntas. Nos dicen, buenas tardes, doctor 7, qué lindo programa. Aquí estoy una tarde más junto a ustedes. Muy bien. Muchas gracias. Muchas y nosotros gracias. junto a ustedes, todos los días, de 5 a 6 días, ya lo saben. ¿Los bulldogs por su contextura pueden tener estas enfermedades? Me dijeron que sí y que era una de las causas a que fallezcan a los pocos años de vida. Me gusta mucho su programa, por favor, ayúdeme con la respuesta. Muchas gracias, que te guste mucho nuestro programa. Y sí, un factor predisponente son los bulldogs. Los bulldogs van a tener problemas cardíacos sí o sí. ¿Por qué? Por su anatomía de su carita, no pueden respirar de la manera correcta y eso hace que el corazón haga que necesite mayor contracción para poder llevar mayor oxígeno al cuerpo. Ahora, mi doc, la calidad de vida de un perrito que sea diagnosticado con soplo al corazón. Depende el grado del soplo. Si es, por ejemplo, Nia, con su edad, porque ella tiene 10 años, ella tiene un soplo grado 2. Su calidad de vida es normal, tiene que estar bajo supervisión, sí, cardiológica cada año, pero ella tiene una vida tranquila. Si es que ya es un soplo grado 5, grado 6, ahí sí la calidad de vida empeora, porque va a ser un perrito o un gatito que no pueda hacer mucha actividad física, pueda sufrir de desmayos, el momento de comer pueda sufrir algún tipo de ahogo, entonces hay que ir evaluando. Pero la calidad de vida, dependiendo del grado del soplo, sí desmejora bastante. Eso puede ser hereditario, por ejemplo, si tengo en mi casa una golden, que me dices que también puede ser susceptible a que tenga soplo al corazón, y ella tuvo soplo al corazón, ¿los cachorritos también pueden tenerlo? No tan literalmente, pero sí hay factores predisponentes. Oh, Se cree que ok. sí es hereditario, pero factores predisponentes principalmente son, por ejemplo, si es que la mamá tuvo soplo cardíaco, puede ser que el hijo lo desarrolle en la vejez. Motivo por el cual, porque la parte de los tejidos del corazón no son tan... ¿Cuál sería la palabra? Se vuelven bastante débiles y laxos, por lo tanto no se cierran de manera correcta. Se cree que sí también puede ser genético. Perfecto, Ajá. mi doc. Nos quedamos hasta aquí, ¿te Hasta parece? aquí. Nos vamos con esto, una pequeñísima pausa y ya regresamos con el tratamiento. Imagino que hay tratamiento Por ahí puede ser, quién sabe. para mejorar por lo menos su calidad de vida. Así que si Sí. quieres saber cuál es, cuánto tiempo dura o también si podría llegar a ser costoso, ya regresamos con más de Ya Doctor volvemos. 7 en este jueves con sabor a viernes. Y yo disfruto de tu piel. Volvemos con la
la parte final de Doctor 7, gracias y a usted en casa que hasta esta hora nos ha acompañado. Ya sabe, tiene 3 opciones para vernos que no las dijimos al principio del programa, Doc. Somos malcriados. De pasito, les recordamos. A ver, vamos, la primera. Gracias a esa gente también que nos está viendo a través de www.ecuadortv.es. La segunda. A las personas que sí, recién se están... No, aunque lo dudo. No. Aunque lo dudo, porque yo sé que siempre está puntualito a las 5 de la tarde esperando su mejor programa de salud de todo el país. Pero si es que hubo la excepción el día de hoy, ya sabe que ahí se va a la página de YouTube de Ecuador TV, pone Doctor 7 y la enfermedad y listo, le aparece todos los programas y sabe que es lo mejor, que lo va a poder ver a cualquier hora, en fin de semana y solo 45, 46 minutitos sin cortes comerciales. Ahí le dejo ese datito. ¿Y cuál es la otra opción, mi doc? A ver, ya dijiste la de YouTube. La de YouTube, ya dijiste ya la de página web. Redes. Y la señal abierta. Las redes sociales también nos pueden ver ahí los programas y también pueden vernos obviamente por la señal abierta en Canal 7, que nos vemos en el mismo canal y en la misma señal en todos los rincones del país, hasta en el pueblito más escondido. Ahí usted prende la nosotros. tele y si no tiene ningún tipo de antena, ahí está Canal Ecuador TV. 7. Y lo chévere es que somos del mismo número de canal. ¿Cómo se dice eso? De la misma señal. Misma señal, misma frecuencia. El mismo aquí dial. está el jefe, Aquí está el jefe. Así ahí que ya nos vemos así. El 7 nos vemos en todos lados del país. Me encanta. Ya dicho eso, ¿a dónde me pueden ver a mí? Sí. Para consultas, me pueden ver en Veterinaria Petco, en la ciudad de Quito. Estoy ubicado en la Avenida América y Abelardo Moncayo, esquina. Pueden comunicarse al 098 45 28 300. Aquí está el número para que ustedes puedan anotarlo. En redes sociales como Veterinaria Petco, pero también si desean conocer un poquito más sobre mi trabajo y tener un poco más de acercamiento conmigo y consejos veterinarios, pueden seguirme como El Vet Arturo en Instagram y TikTok también. Así que ya saben, en todos lados nos pueden ver. Y si nos quieren ver a nosotros también, no solo al Dog Arturo, sino también al Dr. Carlos Nieto, ya sabe que @Doctor7 está listo para que usted vaya a seguirlo con toda la información que usted necesita para la salud de su familia. Mi Dog, ahora sí, La niña se nos tratamiento. escapó. ¿Qué significa eso? Que ya estamos en el último bloque porque el chef está ya empezando a preparar las cosas para Ya su huele, programa ya de huele, cocina. ya huele. Y la niña se escapó. Entonces quiere decir que apúrese, doctor. A ver, cuéntamelo. En por dos, no mentira. Tratamiento te comento que no hay tanto en los perritos. No me digas de eso. En humanos hay cirugías que se hacen, trasplantes de válvulas, se hacen ciertas cirugías que tampoco tienen tanto éxito. Ajá. Son bastante riesgosas porque estamos hablando del corazón como tal. Entonces, en humanos es complicado, imagínate en animales, que son en perros y en gatos específicamente. No se realiza, por lo menos aquí en el Ecuador, la cirugía como tal de cambio de válvulas o arreglo de trasplante de válvula. Pero lo que sí, lo que se logra es una calidad de vida. ¿Con qué? Alimentación, ejercicio dentro de lo que permita la condición que encontremos y el grado del soplo, y controles cardiológicos anuales. Eso sí, si mi perrito o gatito fue diagnosticado con problemas cardíacos, tienes que hacer controles anuales para ver si es que el soplo se ha mantenido o ha empeorado, porque el tratamiento también incluye colágeno, antioxidantes, como te decía, una alimentación adecuada. Ok, siempre y cuando, imagino que esto se retrasa un poco del avance de la enfermedad, siempre y cuando tengamos los cuidados preventivos, como tú lo dices en este caso, la alimentación, el ejercicio. Pero ejercicio, ¿a qué te refieres? Porque, por ejemplo, yo puedo escuchar y digo, me lo saco a correr todas las mañanas 1 hora. No. Cuando tienes tú un paciente con soplo, el ejercicio pasa a ser una caminada, por ejemplo. Okay. Una caminata suave, evitar cuestas, evitar zonas muy altas. Se recomienda también, si es posible, que se evite vivir en zonas altas. Muchas veces yo he tenido que recomendar a los tutores que tengan la posibilidad de ir a vivir en los valles, que bien o mal son 1000 metros más bajos y la condición y calidad de oxígeno es mejor. Perfecto. Entonces, evitar contaminación, todo ese tipo de cosas nos van a ayudar. Por el momento, lamentablemente, aquí en Ecuador y en muchos lugares de Latinoamérica, en la parte veterinaria, no hay un tratamiento específico. Así que atender los cuidados que nos acabas de mencionar con nuestras mascotitas en casa para que tenga una excelente calidad de vida. Y en este caso, de animalitos geriátricos, pues una excelente vejez. Así mismo. Mi Dog, nos vamos despidiendo
con este mensaje. Nos dicen, ay, no mentiras, todavía falta el Animal Trivia y el mito. Te estaba engañando. A ver si estabas atento. Hasta la niña se asustó Nos y vino a dicen, despedirse. pregunta, ¿y los perros de razas Shih Tzu también son predisponentes a tener soplos? A veces mi perrito tiene problemas para respirar por su fisonomía como los bulldogs. Todas las razas braquicéfalas en cierto grado van a tener complicación con la oxigenación de la sangre. Entonces, al tener una baja oxigenación de la sangre, haces que el corazón trabaje más, porque sobreentiende de que hay poco oxígeno. Entonces tengo que latir más rápido para llevar más oxígeno. Esto puede llevar a un agrandamiento del corazón y eso provocar que no haya un cierre adecuado de las válvulas, sobre todo las que conectan las cavidades cardíacas. Entonces, para ir cerrando el tema, cuando el doc nos habla de animalitos de raza braquicéfalos, son todos los que tienen la nariz pegada a la carita, sin nariz tacha, como los Shih Tzus, como los bulldogs, como los pequineses. Todos los que tienen la nariz contra la carita. Puede pasar. Yo siempre les he dicho, usted quiere hacer feliz a un veterinario y darle una buena calidad de vida al veterinario, compre un braquicéfalo, adopte un braquicéfalo, porque toda la vida usted va a tener que visitarme. Ya le digo, así que a mí los braquicéfalos me hacen felices. Me hacen feliz. Ay, no digas eso. Ya sabe que, es más, de hecho, si es que se perdió el segundo bloque del programa del día de hoy, vaya a la página de YouTube porque trajimos invitados súper especiales a Otto y Normita que están listos para ser adoptados. Así que si quieres saber todos los datos, pues vuelva a vernos y se contacta con la uva. Mi doc, ahora sí, rapidito. Sí, el mito. Primero mito. Bueno, mito. Mito que tiene relación con el programa del día, hoy es jueves, martes. ¿Es verdad o es falso que los perritos pueden sufrir de gastritis? Pues te comento que esto es una verdad. Los animalitos pueden sufrir de gastritis y reflujo. Condiciones predisponentes, la forma en que duermen, las camas donde duermen o la alimentación que le damos y también el ayuno prolongado. Puede provocar la gastritis. A fondo estaremos tocando este tema el día martes. Perfecto, amigo. ¿Cómo darse cuenta? También, por supuesto, los esperamos. Y el Animal Trivia, para irnos despidiendo, la pregunta de hoy estaba... Hoy sí has puesto una pregunta media fácil. ¿La vas a responder tú? Sí. No. ¿Sí? No, tampoco. Sí. Nos dice, ¿cuál es un posible síntoma asociado con un soplo un soplo cardíaco? La opción A nos dice pérdida de apetito, 25%. Tos persistente, dificultad para respirar o fatiga, 50%. Y cambios en el pelaje, 25%. Pues yo le digo, no, ya el doc se fue. Me fui. Yo termino el programa porque la opción correcta del día de hoy, de esta tarde, es la opción B, tos persistente y dificultad para respirar o fatiga. Y en ciertos casos se podría hasta desmayar. Asimismo, los factores iniciales de un soplo van a ser la tos persistente y la dificultad como para respirar, que tú sientes que se ahoga, porque no hay una buena oxigenación de la sangre. Perfecto, mi doc, muchísimas gracias siempre por haber topado este tema del día de hoy. Y nosotros, bueno, yo les espero el día de mañana a las 5 de la tarde con el doctor Carlos Nieto. Es viernes de especialista, así que hablaremos sobre la seguridad del paciente. A propósito que el 17 de septiembre fue el Día Mundial de la Seguridad al Paciente. Y te cuento que estaba viendo el programa de ayer, del miércoles, con Carlitos, y me di cuenta que yo entro en ese grupo de los que comen por ansiedad, por aburrimiento, de la por hambre depresión. Hambre hedónica. Es del hambre por placer, por si usted no entendió. Así que si también se perdió ese programa, ya sabe, todos los programas están en la página de YouTube. Los dejamos con el Chef Bigotes. Besos inmensos. Que tengan un excelente resto de jueves. Chao.